Дуҫтар, мин городта йөрөп ятам. Гөлсөм һеңлемә килдем. Эш буйынса. Килгән и представляете ма? Ни? Квартираһын миңә әйтмәне номерын. Звонитам, звонитам, трубканы алмай. Прикиньте, мин уже 20 минут подъезд төбөндә йөрөп ятам. Как лохушка. Почему как это? Килеп индем, килеп тороп ҡурҡыныс подъезд ҡарағыҙ. Оста. Почтаға замок элеп ҡуйғандар. Хаттар килә микән? Или хаттар кеше уже алмай ҙа инде бит. Почта нимә өсөн икән? Гәзит алалар микән? О! О! Хәтәр ҡурҡыныс лифт, ҡарағыҙ. Я Хоҙай, вообще ҡурҡыныс лифт. Күрәһегеҙме минең артымда? Картина Репина. Пипец, ҡурҡыныс бында шомло. А прикиньте, ошо лифтта мин застряну. Алла маҡтан, Алла маҡтан. Ой, Алла. Короче, дуҫтар, мин подъездда аҙаштым шикелле. Әллә ҡайҙа, не тот этажға килеп менгән шикелле. Эй, Алла, нисәнсе этаж шул вообще? Ужас. Һуң дөрөҫ баҫтым түгелме һуң? Яңылыш менеп киткән әллә нисәнсе этажға. О, был еще лә ҡурҡынысыраҡ подъезд, ҡарағыҙ әле. Я Хоҙай. Ҡалай ҡурҡыныс ерҙә йәшәйем ул. Ужас какой, вообще ҡот осоп бөттө, пока лифтта барғансы. Сәләм. Привет, Ой, Алла. Килеп ингәс тә Гөлсөмдөң сразу бында кухняһы. Ошонда, короче, ашайһың да и сразу же был яҡтан барып туалетка барып бушатаһың. Мына ошолай туалеты. Аны ваннаһы. Шунан һуң инеп китәһең сразу мына был ни инде? Бүлмә. Был, короче, типа однокомнатный квартирамы? Типа, да, маленькая. Ну, аппаҡ матур. Аны ошондай Гөлсөмдөң даже өҫтәле бар. Сәскәләр кемдер подарок иткән. Ҡарағыҙ әле. Кем подарок итте сәскә? Секрет. Ниндәй секрет ти? Так. И ошолай мына сразу же күрәһегеҙме? И ишек выход. Мына кухня, туалет прямо ишек төбөндә. Былай яҡты, матур комната. Мына Гөлсөмдөң игрушкалары. Ҡосаҡлап йоҡлай шуларҙы. А, еще дуҫтар бар балкон. Мына балкон. Хөп! Мында шкафчик тора. О, какой вид с балкона. Красота! Море, пальмы. Даже көҙгө бар. Ҡарағыҙ. Ҡалай мин ҡурҡыныс бының. Ох, Гөлсөм ана миңә застолье әҙерләгән, помидор телеп ҡуйған, әллә ниндәй бер вафли һымаҡ нәмә һалып ҡуйған, бал ана. Ничего нету, я не успела в магазин сходить. Бер нәмә бешермәгән, блин, бер нәмә бешермәгән, апайын көтөп алған, әллә ниндәй бер Аполлон ҡуйып алған, ҡарағыҙ әле, был кем ул? Вообще, был Гөлсөмдөң йөрөгән егетенең ни статуяһы. Оҡшаған бит. Мына Гөлсөм нимә менән угощать итә. Мин вафли икән тиһәм, бит, прикиньте. Какой-то бер вообще еңел генә пушинка һымаҡ диетический икмәк. Бер тәме юҡ. Я о тебе забочусь. Обо мне заботиться. Ҡара. Бер тәме юҡ, дуҫтар, бындай хлебцы әләмәкәй алмағыҙ. Я вкусно, я Как будто опилка ашаған һымаҡ. Ана был хлебцы весь тешенә ҡара. Весь йәбешеп бөттө, пластилин ашаған һымаҡ. Ана весь тешенә йәбешеп бөттө. Оста. Беҙ киттек әсәйҙәргә мунса төшөргә. Бөтәбеҙ бергәләшеп. Банными Ай. принадлежностями. Весь өсәүҙәп тороп. Нисек һыйҙығыҙ анда артта. Мине һимеҙ булғас, мине алға ултырттылар. Мин башта аңламаным, нишләп мине алға ултырталар икән. Шунан ғына аҙаҡ аңланым. Тебе комфортно было. Да, чтобы- Все, 15 минуттан ала бирһә барып етәбеҙ. Нимә иҫкәп торған анда? Муйыл кипкәнме? Әйҙә, әйҙә, был һаман көнө төнө мынау кеше телефонында. Ой, Алла. Работа такая шо. Телефон у меня рабочий инструмент, который приносит деньги. Больше. О! Ҡарағыҙ мыналарҙы. Һаумыһығыҙ. Нимә эшләп ултыраһығыҙ? Рәхәтләнеп, рәхәтләнеп үҙҙәренең урожайҙарын, виноградтарын ашап ултыралар. Эйе, тәмле генә һеҙгә өҙөп һалдыҡ. Ой, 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 ой. Мине бер ҙә шайтып ҡосаҡламай. Вообще. Мине ҡосаҡлар телефоның менән. Ой, киленем дә. Ой, ой. Любовь Марковна килде. Мин бирҙем. Әсәй атым мин әйтәм, таҫтамал һорай йөрөй тип. Беҙҙә таҫтамал етерлек. Не, мин как мунсаға килһәм, әсәйгә таҫтамалыңды алып килдең, таҫтамалыңды алып килдең тип тик йөрөй. Хатта бында виноград. Эй, әсәй, теге ваҡыт һорайҙар ине һинән, ни, был ниндәй сорт виноград? Белмәйем мин. Беҙ давно алдыҡ бит аны, һәр нисәмә йыл, 10 йыл. Эй, Алла. Короче, дуҫтар, әсәй белмәй, что за сорт. Тәмле, һәлтаныҡ. Вообще тәмле. А что, пчелы кушаешь, что ли? Вкусно, да? Мгм. Керәйек тә. Бар, кер, бар, кер. Зәки ағай өшөгән, әйҙәгеҙ индек. Зәки ағай өшөнөм, өшөнөм, әйҙәгеҙ өйгә керәйек ти. Ҡыҙыҡтар инде. Эй, мунса төштөгөҙмө ни? Юҡ, мунсала ҡарарға кәрәк бит. Ҡарағыҙ, әсәйҙең ат башындай помидорҙары. Дуҫтар, ҡарағыҙ, Зәки ағай яблочный уксус эшләгән. Мына Эшләйҙәр. Собственное производство, яблочный уксус. Магазиндан һатып алмайҙар алар, үҙҙәре эшләйҙәр. Зато настоящий натурпродукт бит Зәки ағай. Азалияның башы ғына күренеп ултыра. Гел шунда ултыра. Урыны яратҡан урыны. Так что кемгә кәрәк яблочный уксус, әсәй менә һата. Evet, әсәй. Телеф, телеф, Сатырға үҙенә етмәй ул йыл буйына. Ох, дуҫтар, ҡарағыҙ, әсәй ниндәй бәлеш бешергән. Хәҙер ана Зәки ағай аса. Хәтер бөтәһе лә көтөп, ауыҙҙарынан һеләгәйҙәре ағып, көтөп ултыралар. Чё, Залюшка, хочешь, да, бәлеш? Ой-ой-ой. Ниндәй тәмле була? Ой-ой. Һеҙ беләһегеҙме, дуҫтар, вообще-то минең әсәйем бит, ни, бәлеш бешерә белмәй ине. Аны бәлеш бешерергә өйрәтте Зәки ағай. И өлөштө лә бешерергә өйрәтте Зәки ағай. Мына ул Зәки ағай бик өйрәтте әсәйемде. Татарса һөйләшергә өйрәтәлмәй. Татарса һөйләшергә генә өйрәтә алманы әсәйҙе. О, Рамил гаражның ҡапҡаһын аса. Айгөл килен көтөп тора. Рамил әсәйҙең машинаһын алып китәм ти. Әсәй, тебя обокрали. Обокрали. Соседнее село. На дискотеку. Едем, едем. Фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину победу. Миңә нифига әсәй машинаһын бирмәй. Вообще никогда биргәне юҡ. Ә Рамилгә бирә всегда. Фәрзә Закировна, вы почему Рамилгә всегда машинаны бирә, ә миңә бирмәйһегеҙ? Һиңә ҡурҡмай нисек доверять итәм. Ишеттегеҙме? Миңә әсәй, оказывается, не доверяет машинаһын. Ә Рамилгә доверять итә. Мына тағы бар. Рәхмәт, рәхмәт, Зәки ағай. Ҡуя кәрәк шундай заправить итеп ҡуям. Әйе, рәхмәт, рәхмәт. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Зәки ағай, миңә доверять итә машина. Әсәй юҡ. Дискотекаға киттек. Все, беҙ дискотекаға киттек. Әсәй, машинаңды көтмә, пока. Аҡ байраҡ тотоп минең исемгә Артта ҡалһындар. Һин рулде тот, эй! Растанцевался. Я с детства за рулем, ногой рулю. Яныма хистәреңдең ҙурлығы һыймай аңыма һине яратыуҙа бер ҡасан арыма барлыҡ хаттарҙы онотоп һөйөп сағынба. Хыянат, хыянат. Йо, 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 йо. Хыянат. Как мы едем на маме на машине без документов и без прав? А мы документы взяли, нет? Посмотри, как бардачки, кстати. А телефон? Ой, блин, вот это дурачки. Эре генә бейеп барған булалар, инәм баштары. Представляете, права алырға онотҡандар, документына машина алырға онотҡандар, даже киленен, прикиньте, телефонын онотоп ҡалдырған. Астыҡ ҡайнар. Дела. Что, нет, что ли?